الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ТахӀажжуд яхар набарах хьагӀаттар да из. Набарах сома а ваьнна хьагӀаттар. ТӀаккха тахӀажжуд ламаз аьле оал вай, вайнаха Ӏийкъе ламаз аьле оал цох. Бийсанна пхьера ламаз даь дӀавижачул тӀехьагӀа набара сома а ваьнна, бийсанна деш долаш дола ламаз да из. Ӏуйра ламаз ха ялалехь деш долаш дола ламаз да из, тахӀажжуд ламаз. Боарам боацаш деза ламаз да, суннат ламазашта юкъера ламаз да. Суннат Ӏамалаш Веза хинна волча Дала йоах: «ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Са лай суннат Ӏамалашца сона гарга воагӀаш соцаг ма вац из, сона из дукха веза валлалца. «فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها». Со цунна дукха веза валча, из сона дукха веза валча, йоах Веза хинна волча Дала, со хургда-кх цун деррига вахар а, цун лелар а, цун хьажар а, цо ладувгӀар а, из фу яхар да, цо ладувгӀача хана соца хургда цун ладувгӀар. Из йистхулача хана соца хургда цун йистхилар. Цо кулг кховдадеча хана соца хургда цун кулг кховдадар. Из фу яхар да, со мара дагахьа хӀама хургдац цунна, яхар да из. ТӀаккха: «ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه». ХӀанз цу хьале из кхаьчача, цу дарже из кхаьчача, Далла цу боараме из гарга вахачул тӀехьагӀа яхар да-кх из. Цо лоравар дийхача из лоравергва аз, цо дийхар цунна лургда-м аз, йоах Веза хинна волча Дала. Иззал еза я уж суннат Ӏамалаш, Далла гарга вугаш я уж. ТӀаккха суннат Ӏамалаш иззал еза хилча, цу суннат Ӏамалашта юкъера эггара дезагӀа да ламаз. ХӀана аьлча фарзашта юкъера эггара дезагӀа дар фарз ламаз да. Суннаташта юкъера эггара дезагӀа дар суннат ламаз да. «الصلاة خير موضوع، استكثر أو أقل», аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ламаз яхар Дала диллача Ӏибадата юкъера эггара дикагӀа долаш дола Ӏибадат да из. Хьайна лой дукха де, хьайна лой кӀезига де, аьннад цо. ТӀаккха ламазашта юкъера эггара дезагӀа дар фарз ламаз ма дий, фарз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа дар бийсанна деш долаш дола ламаз да. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «أفضل الصلاة بعد المكتوبة صلاة الليل». Фарз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа долаш дола ламаз бийсанна деш долаш дола ламаз да, аьннад. Е тахӀажжуд ламаз да из, Ӏадамажид, или мо бийсанна деш дола ламаз да из? Бийсанна деш дола ламаз е тахӀажжуд ламаз е. Цхьайолча хана из бийсанна деш дола ламаз тахӀажжуд ламаз санна хул, цхьайолча хана бийсанна деш дола ламаз аьнна цӀи хул цунна, тахӀажжуд аьнна цӀи хилац цунна. Масала, саг пхье ламаз даь Ӏовижачул тӀехьагӀа, нагахьа санна хьагӀатта цо из дой, бийсанна деш дола ламаз да цунна из, тахӀажжуд ламаз да цунна из. Нагахьа санна пхье ламаз даьчул тӀехьагӀа Ӏо а ца вужаш, цхьавола саг хул-кх, Ӏо а ца вужаш. ХӀа, Ӏо а ца вужаш, лийнна ва-кх из, цхьа бийса яхай-кх, бийса яхачул тӀехьагӀа ламаз де воалл из. Бийсанна деш дола ламаз хул цунна из, тахӀажжуд ламаз хилац цунна, хӀана аьлча тахӀажжуд хулаш хилча, Ӏо а вужаш хьагӀатта везаш вар из. ТӀаккха тахӀажжуд ламаз дале, вешта вӀалла Ӏо ца вужаш цо из деш дола бийсанна ламаз дале, фарз ламаз дӀадаьлча эггара дезагӀа дар бийсанна деш дола ламаз да, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ӏабдуллахь ибн Салам цӀерагӀа доагӀаш къамаьл да, Даьла раьза хилва цунна. Ӏабдуллахь ибн Салам жугтий молла хиннав из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате хьавалале жугташ хьалха а ваьккха, жугташта моллал даь саг ва из Ӏабдуллахь ибн Салам. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате хьакхаьчав аьнна, нах сихбенна цунна тӀа хьайдачул тӀехьагӀа, йоах цо, Ӏабдуллахь ибн Салам. Цунга хьажа аьнна вахар со. Цунга хьажа аьнна вахар со, эггара хьалха сона из бӀаргагуш хайра сона, из харц саг воацилга. «فلما استبنته عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب», йоах цо. КӀирвенна со цунна дӀабӀарахьежачул тӀехьагӀа хайра сона из, цун юхь, цун беркате йолаш йола юхь, харцо юташ сага юхь из ца хилар. «وكان أول ما سمعت أنه قال», эггара хьалха цо оалаш сона хезар, йоах Ӏабдуллахь ибн Салама, эггара хьалха цун багара сона хеза долаш да дешаш: «أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام». ХӀай нах, салам-моаршо йоаржаеш хилалаш, хӀама дуадеш хилалаш мискача наха, кӀалбисача наха, хӀама дуадеш хилалаш, гаргалонаш лелаеш хилалаш, гаргалонаш хотташ хилалаш, бийсанна нах бийша болаш, нах бийша болча хьале ламаз деш хилалаш, моаршонца ялсмале чугӀоргда шо, аьнна, цу Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, оалаш хезар сона, йоах Ӏабдуллахь ибн Салама. ТӀаккха Пайхамар ше, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бийсанна Ӏамал-Ӏибадат дар, ламаз дар чӀоагӀа долаш хиннав. ХӀана аьлча Дала Къуръан чухьа эггара хьалха цунга доссадаь аяташта юкъера аяташ да: «يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا», йоах Дала. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, духхьал уж вахьйеш доссача хана дегӀа хорш йоагӀаш хиннай цун, во хьалхулаш хиннад цунга. Вахьйи доссар яхар хала болх хиннаб чӀоагӀа. Из вахьйи тӀера даьнначул тӀехьагӀа Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дикка ха йоаккхаш хиннай хьаметта ца воалаш, корта лазаш, чӀоагӀа Ӏоткъам хулаш хиннаб цун. ТӀаккха духхьал вахьйи доссача хана-м геттара хало хулаш хиннай Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Хорш а ена, чу а вена из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ший цӀагӀара юрагӀа хӀама ӀотӀатесса, из хьоарчавенна уллача хана десса долаш да аяташ да уж. Дала йоах Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «يا أيها المزمل». ХӀай юрагӀа юкъе хьоарчавенна уллаш вар, «قم الليل إلا قليلا», хьагӀатта ламаза, бийсанна Далла духьал отта, бийсанна Ӏибадата отта, «إلا قليلا», цхьа кӀеззига дакъа мел доацар, кӀеззига дакъа чухь салаӀа хьайна, дӀахо АллахӀа Ӏибадат деш латта. «نصفه أو انقص منه قليلا», ах бийса чухь Далла Ӏамал-Ӏибадат деш бийса дийнъеш латта. «أو انقص منه قليلا», е цо ах бийсал кӀезига боарам эшабе, «أو زد عليه», е цо цул совбаккха. Из фу яхар да? Цхьа кӀеззига наба еш, дукха йолаш йола бийса дийна, хьайна лой ах бийса дийна, хьайна лой кхоалагӀа долаш дола дакъа дийна де, аьнна, хӀа, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала боссабаь болаш бола лоӀам цу хана денз Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бийса мел чӀоагӀа дийнъеш хиннай аьлча, цо АллахӀа ламазаш мел дукха деш хиннад аьнна аьлча, когаш десташ хиннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Когаш десташ хиннад. Хийла Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, къахийтай Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, когаш дестарах: «Я РасулаллахӀ, ма чӀоагӀа халча эттав хьо, ма чӀоагӀа хало я-кх хьайна, Веза хинна волча Дала Къуръан чу кхы ма баьккхабий хьога, хьалха дӀа мел даха долаш дола къиношта гешт даьд хьона, тӀехьа мел дергдолаш дола къиношта Ӏа дича а», яхар да-кх из, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, е хьалха, е тӀехьа а вайна хеташ долаш дола къинойх Дала лораваь хиннав. Лораваь хиннав. ХӀаьта а Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, къа лоархӀаш хиннад-кх шийна дуненга уйла дӀатайжа йолаш йола лахьазат. Цудухьа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, «أستغفر الله», эггара кӀезигагӀа 70-за оалаш хиннад цо дийнахьа. 100-за оалаш хиннад. ТӀаккха Ӏалимнаха йоах: «أستغفر الله» сенах оалаш хиннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна? Вай санна къинош деш оалаш хиннадац цо из. ХӀара минот массаза яла, Веза хинна волча Дала ший вовзаргахьа, ший везаргахьа, шийна гарга долаш дола даржагахьа лакхвоаккхаш хиннав из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цу лакхача дарже из кхаьчача, Ӏо лохера даржагахьа шийга хинна йолаш, шийгахьа хинна йолаш кӀоадо дагайихе: «أستغفر الله». Мишта хиннав со цу дарже со волча хана? Из АллахӀ вовза ма веззарий ца вовзаш, из веза ма веззарий ца везаш хиннав-кх со, аьнна, цогӀар гешт дар дехар цо, аьнна йоах. Имам ГӀазалечо хьоадаьд иштта, кхыболча Ӏалимнаха, Дала къахетам болба царех. ТӀаккха Дала хьалха а тӀехьа а Ӏа мел дергдолаш дола къиношта хьайна гешт даь ма вий хьо, сол чӀоагӀа хало хӀана ю Ӏа хьайна, аьнна, Ӏайшата аьлча: «أفلا أكون يا عائشة عبدا شكورا». ХӀай Ӏайша, из Веза хинна вола Даьла соца иззал къахетаме, соца иззал дика хилча, цу Далла хам беш, цу Даьла лай хила мегаций со, аьнна, оалаш хиннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха ше Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бийса дийнъеш хиннав, бийса дийна яхаш амар деш хиннав, хьехам беш хиннав: «عليكم بقيام الليل», аьнна Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Бийсанна Ӏамала, Ӏибадата ура латтар. Бийса дийнъяр да шоана тӀехьа. Из лораделаш яхар да из. «فإنه دأب الصالحين من قبلكم», шул хьалха бахача дикача наьха гӀулакх дар шоана из, дикача наьха оамал яр шоана из. «ومكفرة للسيئات», шун вонаш дӀадоахаш хӀама да шоана из. «وقربة لكم إلى ربكم», шо Далла гарга дугаш бахьан да шоана из. «ومنهاة عن الإثم», къа дарах шо юхадоаккхаш бахьан да шоана из. «ومطردة للداء عن الجسد», шун дегӀа тӀадоагӀаш дола лазар юхатохаш бахьан да шоана из, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Ӏабдуллахь яхаш хиннав-кх Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба воӀ, Даьла раьза хилва цунна. Хьафсата воша ва из, Ӏабдуллахь. ХаттӀаба Ӏумара воӀ, йоӀ Хьафсат, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, фусам-нана хиннай. ТӀаккха цхьан дийнахьа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Хьафсатага цун воша Ӏабдуллахь хьоахаваьв. «نعم الرجل عبد الله», аьнна, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Дика къонах вар-кх из Ӏабдуллахь. لو كان يصلي من الليل. Бийсанна хьалгӀатта цо ламаз дора, ма дика саг вар-кх из, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Хьафсата из дӀааьннад ший вешийга Ӏабдуллахьага. Цу хана денз царна цхьа кӀеззига мара Ӏо ца вужаш, бийса дийнъеш хиннав Ӏабдуллахь. Ше из бийса дийнъярал совгӀа чулатташ лай ма хиннабий цу замангахь. ТӀаккха ераш аьлий ма бий, ахана чулатташ лай хиннаб. МоллагӀа царех лай бийсанна тахӀаджуда гӀотташ, Далла ламаз деш, Ӏибадат деш ше зийча, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара из лай хьалхавиташ хиннав Даьла духьа. Бийсанна хьалагӀатта, бийсанна ламаз деш саг шийна бӀаргавайча, ший лаьшта юкъера моллагӀа лай бийсанна, бийса дийнъеш бӀаргавайча, из хьалхавиташ хиннав Ӏабдуллахь ибн Ӏумара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цхьа лай цо хьалхавитачул тӀехьагӀа дӀахо бола лаьшта бӀаргагуш ма дий из. ТӀаккха дӀахо болаш бола лай а бийсанна хьалагӀетташ, бийса дийна болалуш. Цунца хьалхавиташ хинна болаш. ХӀаа. ХӀана аьлча, из хьалхавита-м даьр, шоашта хьалха бола чам бола-м даьр, со а, масала, бийсанна хьалагӀатта, бийса дийна волалу, тӀаккха со а хьалхавут. ТӀаккха из бӀаргагу хьона, тӀаккха хьо а бийсанна хьалагӀатте, бийса дийна волалу, тӀаккха из а хьалхавиташ хиннав. ТӀаккха наха оалаш хиннад, цун цӀагӀарча наха, из вовзача наха: «Ай, фу леладу Ӏа?» — аьле оалаш хиннад. Укх сахьате хьа доалахьа мел болаш бола лай дӀабабба хьа, Ӏеха ма вой хьо цар. «إنهم يخدعونك», — аьннад цар. Ӏеха ма вой хьо цар. Ӏа дӀа цаӀ хьалхавитав, из бокъонца Даьла духьа бийса дийнъеш хиннав. Из хоза хийтта Ӏа из хьалхавитав, дӀахо из бӀарга а дайна, хьо Ӏехаве гӀерташ леладеш да хьона, дӀахочарна мел леладар, аьнна аьлча, «من خدعنا في الله انخدعنا له», аьннад цо. Даьла духьа вай Ӏехаде гӀерташ волча сага Ӏехадала кийча да-кх вай, аьннад цо. Цо-м со Ӏехаве тарлу, аьннад цо. Цун дег чу фу доал сона вац, цо-м со Ӏехаве тарлу, амма бакъда Даьла духьа аз хьалхавитачул тӀехьагӀа цо со Ӏехавой, сона Дала маьл хьалургба, аьннад. ТӀаккха иззал деза да из бийсанна деш долаш дола ламаз. А тахӀаджудан ламаз Ӏовижачул тӀехьагӀа хьалагӀатта деш дола ламаз-м из цу бийсанна деш дола ламазашта юкъера эггара дезагӀа долаш дола ламаз да, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «أحب الصلاة إلى الله تعالى صلاة داود». Эггара АллахӀа дукха дезаш дола ламаз Дауд пайхамара, Даьла салам хилда цунна, деш хинна долаш дола ламаз да. «كان من الليل ينام نصفه ويقوم ثلثه وينام سدسه». Дауд пайхамара, Даьла салам хилда цунна, бийса ялх даькъе юкъе-юкъе хьалхара кхаь даькъа чухь, ах дакъа да-кх из, бийсан ах дакъа, наб йора цо, тӀаккха бийсан кхоалагӀа долаш долча дакъа чухь, ялх даькъе из юкъеча, цу ялх даькъах ши дакъа да из. ХьалагӀатте кхоалагӀа долаш долча дакъа чухь ламаз дора цо, АллахӀа Ӏибадат дора цо, «وينام سدسه», ялхлагӀа долаш дола дакъа дисача хана, Ӏуйра ламаз ха ялалехь йолаш йола ха я-кх из, кӀеззига ха йиса ха я из. Цу хана Ӏо а виже наб йора цо. Из эггара езагӀа йолаш йола ха я, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ينزل ربنا كل ليلة إلى سماء الدنيا». Веза хинна вола Даьла къахетам бо со хӀара бийсан. «حين يبقى ثلث الليل الأخير», бийсан кхоалагӀа долаш дола дакъа дисача хана. Бийсан кхоалагӀа долаш дола дакъа дола ха я, цу хана Веза хинна вола Даьлера къахетам бо со. «فيقول», Дала оал: «من يدعوني فأستجيب له». Малув укх хана чухь, деррига адам тхьайса долаш, гӀафил долча хана чухь шийга дуӀа деш малув, «فأستجيب له», жоп лургдар аз. «ومن يسألني فأعطيه», малув сога дехаш вар, цо дехар лургдар аз цунна. «ومن يستغفرني فأغفر له», малув сога гешт дар дехаш вар, цунна гешт дергдар аз, аьле, оал Веза хинна волча Дала. ТӀаккха эггара езагӀа йолаш йола ха из я из, бийсан кхоалагӀа долаш дола дакъа чухь из да. ТӀаккха, Ӏабдул-Мажид, из Ӏуйра тахӀаджуд ламаз деш тӀехьа Ӏо ца вужаш, Ӏуйра ламаз ха яллалца вагӀа аьнна хӀама мичад? ВагӀа йиш йолаш ва из, Ӏуйра ламаз ха яллалца вагӀа йиш йолаш ва, Даьла хьоахавеш вагӀа йиш йолаш. ХӀаьта а хӀанз вай ма аллара, Ӏовижар, бийсан кхоалагӀа долаш дола дакъа чухь хьалагӀатта тахӀаджуд де, Ӏуйра ламаз ха ялалехь из Ӏовижар дезагӀа да цун, суннат да из. Суннат аьлча, цу набарах дегӀ хьакъоастадар, набарах дегӀ хьакъоастадар хала ма дий, тӀаккха цу халон духьал а этта, хьай дегӀага Ӏа хало остар да из. Пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: «يحشر الناس في صعيد واحد», кхоана къематдийнахьа Веза хинна волча Дала цхьан лаьттан тӀа махьшаре деррига адам вӀашагӀтохаргда. «فينادي مناد», кхайкаш вар кхайкаргва: «أين الذين كانت تتجافى جنوبهم عن المضاجع؟» Мичаб дунен чухь болча хана мерзача набаргӀара, мерзача кӀаьдача метташтара шоай оагӀонаш хьакъесташ, АллахӀа духьал иттараш, бийсан ламаз деш даьраш мичаб, аьнна, аргда Веза хинна волча Дала. Даьла оагӀорахьа кхайкаш вар кхайкаргва: فيقومون, хьалгӀоттаргба уж, وهم قليل, кӀезига хургба уж, فيدخلون الجنة, ялсмале чу гӀоргба уж, بغير حساب, барт хоаттам боацаш, аьннад Пайхамаро, Даьла салам. Дала царех долда вай. Амин. Дала хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш, авлияаш, дика нах бувцача метташка Къуръан чу: «وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون», йоах. Бийсан кӀезига мара Ӏобувшаш бацар уж Ӏийкъий ханашкахь. Из бийсан кхоалагӀа долаш дола дакъа да из, Ӏийкъий ханашкахь Веза хинна волча Даьлагара гешт дар дехаш бар уж, йоах Веза хинна волча Дала. ТӀаккха, Ӏабдул-Мажид, из къаьстта хӀанз тахӀажжуд ламазгахь цхьа къаьстта ер да аьнна дуӀа, хӀама дий, азкар ешар? Кхы иштта кхы къаьстта ер ма дий аьнна белгалдаьккха дуӀа дац. Ший ламаз деча хана мишта де деза? ХӀанз цу хьадисагахь вайна белгалдаьннар фу дар? Гешт дар дехар цо шийна, гешт дар дехар. Цо шийна Даьлагара, Даьлах кхерар дехар, воча хӀамах гаьна ваккхар дехар, къематден Ӏамалгахь совваккхар дехар. Дунен хӀама деха йиш йолаш я. Дунен, дин белхайга, моллагӀа шийна пайдане долаш дола хӀама деха йиш йолаш я. Кхы къаьстта ер дуӀа де деза аьнна кхы белгалдаьккха хӀама дац. Пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, тайп-тайпара моттигашка цо даь долаш дола дуӀаш ма дий хьоахадаь. Уж дуӀаш цо дой дезагӀа да цун вешта, Ӏарбий меттал, вай меттал, моллагӀча меттаца шийна ловш долаш дола хӀама деха йиш йолаш ва. Цу хана чухь Дала мукъалахь цо даь долаш дола дуӀа юхатохаш дац, цул совгӀа цхьа хьадис доагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Муслимо дийца хьадис да из: «إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه». Бийсан чухь цхьа сахьат да, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Бусалба волаш вола саг цу сахьата чухь чу а нийсвенна, цо Даьлагара шийна дика дехаргда ма дац, дунен, къематден белха Веза хинна волча Дала цунна из дика лургдолаш мара. «وذلك كل ليلة». Из хӀара бийсан да шоана из сахьат, аьннад Пайхамаро, Даьла салам. ТӀаккха бус ца хиллалца, Даьлага дийха волаш вола саг цу сахьата тӀа а нийсвенна, шеко а йоацаш, Веза хинна волча Дала жоп лургда цунна. Цу сахьате лой лургда ма дий цунна, цу сахьате ца лой, тӀехьа тӀайоагӀача заманга хӀаьта а лургда цунна Веза хинна волча Дала цу дуӀайна жоп.